K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Li rey Herodes, naq kirab'i resil chixjunil li yo chi k'ulmank, ink'a' nak'ojlaak xch'ool, xb'aan naq wan neke'yehok: Laj Jwan xwakliik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Wankeb' chik neke'yehok: Xk'ut rib' laj Elías. Wankeb' wi' chik neke'yehok: Jun reheb' li najteril propeet wakliik wi' chik chi yo'yo. Ab'an laj Herodes kixye: Laa'in kinch'ot xkux laj Jwan. Ani put a'an li yookin chi rab'inkil resil? Ut naraj raj rilb'al ru. Raatin li Qaawa'.